Ding! ¿Qué tal? Nuevo día, nuevo esperanza. Kusi anay ta para este mediodía ding. Kusi kita caldo para hindi tamen seko de aton ulam ding. Yamira gali sa di mi sobrino kay tiene pagali lumpia na ref. Por eso, ya pidile kumigo pabor kay kusi anay lumpia kay amo dugat este di su paborito ding. Intensyon tamen gat sa di miyo ding kay dehaga yut yung lumpia kay sabi yo amo gat sa el paborito del mi sobrino. Mientras ta prio con el lumpia, ta sige tamen yung kusi con el pescao. Pone kita con el hojas de alugbati kay kusido y el pescao. Ansi na kusida de lumpia kere mi sobrino ding akadol kemao. Después yo pri con el lumpia, con el pescao ya también kita ara pri ding. Chenia kita prito pescao, chenia también kita caldo pescao. Oh, kusida de aton pescao ding. Así kita salsa para na de aton prito pescao. Kay kusida ya todo y tiene ya salsa. Nya, come kita ding. Firme acorda ding. Difunde el amor y amabilidad. Ding! ¿Qué tal? Este día, el día amon primero, uninterrupted vacation. Woo! Alegre kayo chuding kay bakasyon niya gat aura. Antes kita prinsipyo con el día, hindi kita gracias con el Señor. Cuando ya mire na bentana, tantali ti gali ding. Ya ko si gali ano yung amorso para pwede ako meding. Gracias Señor ya para el ulan. Chene gali kami kaminada pati di mi mga amiga este día. Masking grande ayo, tabla lang nyo syempre na di mi mga mayores, si Don Dio anda como respeto kanila. Takigali kami aura na unitap. Buskaan ay kami regalo, un simple regalo para na bata. Kaya pwede eskuhi entonces pagaya kita. Si Inahan pati si Ma'am Eli Gale al diniuban anda na Astoria Regency. Kay takiya kita, hindi pwede, no hay retrato aki. Bien vale gat aki ding no. Bien feeling social gat kami aki ding. En ora buena Caleb. Ora ya de cena. Vamos a comer. Mientras ta come kami, ta sige taman kami kiman kwento-kwento. Maskin firmi man kami tanmirahan na eskwela, dol akil hindi kami tanmirahan kwantos anyo kay hindi takabada man kwento. Vale gat era man night swimming ding. Nuay lang gat kami liba extra kamisa. Always remember, choose to love, choose to be kind, and choose to be happy. Akala ko mag